Isikhumbuzo semfazwe yaseLurhwaziyo siqaliswe ngo-2022. Kweli tyeli owasinda ngokulambisa uKenny Jafta uququzelele ukuba ezemidlalo zibe khona ukuze abo basathe gqolo bebulala babeke izikhali bachebane induma ngokuthi bazibandakanye kwezemidlalo njengoko bona sebeqalile. Isport sisinceda ngokuba siyadibanisa iintlanga ngeentlanga nabantu abangavaniyo bayakwazi ukuvana kwisport, nikwazi ukwakha indawo enye evanayo enabantu. Iyanceda isport uthatha abantwana besebelula ibonakala italente yabo. Abadlali abawuvala umlomo nanjengoko bengaqhayisi nje kuphela ngesakhono sabo koko zibenza babe ngcathu kulwaphulo-mthetho. Imidlalo ilapha ezitonamenti zenziwa ngutata uJafta izawusincedisa kuba kasibuya esikolweni sikwazi uza ejimini singaphepha nakwicala le-drugs. Ndinovuyo kakhulu kangangoba ingase ibe kanti yinto ezosoloko iqhubeka okokoko kuba thina izawusincedisa kakhulu siphume kwezinye izinto ezingalunganga ekuhlaleni kwethu nangoko kungekho mntu ungaziyo uba i-hometown yethu ayidumanga kakuhle kakhulu. Iimbaleki zicancatha ngqo ekhondweni likaMbulelo Mbono owabetha ngezikatshiwo ukuya eMthatha umgama ongama-97 ebaleka umsindo wamapolisa namajoni orhulumente wengcinezelo. Ndisiva ndiske ndagcoba ndanovuyo olukhulu ngendlela endiva ngayo ukuthi izinto ngokunana kuzawuvaleka amazinyo kwabe behleka besithi uvuyela nje into yoqhathaqhathwa umane usehlunyuka kule ndlela. Amagorha namagorhakazi ale mfazwe namaqela aphumeleleyo kwezemidlalo bonke bazawuthwa jize ngeembasa xa kutyhilwa ilitye lesikhumbuzo eliqulethe imbali eteketeke ngoluRhwayizo nokumkani uYintsa kwiveki ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eLurhwayizo kuGatyane, eMpuma Koloni.